Bueno, parece que allá hay otro también. Están las peleas. Bueno, acá ya lo pudimos liberar sin daño alguno. Así que va a volver a su hábitat. Adiós, chiquilín. Gracias por venir. No me muerdas porque si no, no te digo. Chau, ahí se fue. Sergio ya liberó al suyo. Así que bueno, estamos a la espera de algún otro pique más. Sergio ya liberó al suyo, como dije. Bueno, bien, Sergio. Bueno, estamos ahí. ¿Qué va a hacer? Seguimos pescando.